Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir ahora mismo. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar ahora mismo. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular ahora mismo. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir ahora mismo. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar ahora mismo. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular ahora mismo. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir ahora mismo. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar ahora mismo. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre recordás y mucho más recordás lo que es difícil de recordar ahora mismo. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir ahora mismo. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar ahora mismo. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular ahora mismo. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir ahora mismo. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar ahora mismo. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular ahora mismo. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir ahora mismo. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar ahora mismo. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar ahora mismo.